dont on va certainement retrouver dans un instant la composition. On va commencer par celle du WAC. Il y a une grosse présence dans les buts, c'est surtout l'arrivée de Mandiou Boris, l'ancien gardien de la SEC Mimosa. Oui, Mandiou qui était remplaçant à la SEC vient ici dans cette équipe pour jouer, donc il sera accompagné de Diallo bien sûr derrière, et puis on se connaît un peu l'équipe avec les frères Rinda qui vont essayer de nous animer tout ça. Les frères Rinda, Jean. 5 premières minutes, la grosse question qui se pose tout de suite, c'est de savoir si l'équipe de Moussou réussira-t-elle à laver les doubles, on va dire les deux défaites concédées. Moussou contrôle toujours, il y a perte de balle, rien, estime monsieur l'arbitre, ça va aller vite maintenant avec Toula. On va trouver Ibrahim. C'est très bien joué les places dans les... Toula. On va trouver Ibrahim. C'est très bien joué les places dans les intervalles comme ça pour un jeu vers l'avant, c'est bien. Mais après, il faut de la profondeur. Ouais, ils sont tous arrêtés maintenant. Là, ça devient un peu plus difficile. Et il y a eu une... C'est parti pour la deuxième période de ce match de clôture de la première journée de la Ligue 1 de Côte d'Ivoire, saison 2017-2018. Le WAC est d'une position très avancée. C'est là qu'il faut mettre de la vitesse, c'est là qu'il faut mettre de la vitesse. Voilà, ils sont pas encore bien en place. Voilà, c'est là. D'une position très avancée. C'est là qu'il faut mettre de la vitesse, c'est là qu'il faut mettre de la vitesse. Voilà, ils sont pas encore bien en place. Voilà, c'est là. Il a le centre. Etienne Kouakou. Il attend du soutien. C'est bien joué là avec le jumeau Dawili. Ah, il y a une bonne situation pour le WAC. Etienne Kouakou. Il attend du soutien. C'est bien joué là avec le jumeau Dawili. Ah, il y a une bonne situation pour le WAC. Il y a cette percée. Le WAC. Il faut faire attention quand même au contre des joueurs du WAC. Comme vous le disiez, ils sont pas pressés, ils sont très patients ces joueurs du WAC. Ouais. Et ils peuvent... un peu trop passer même aujourd'hui. Il y a cette percée. Le WAC. Il faut faire attention quand même au contre des joueurs du WAC. Comme vous le disiez, ils sont pas pressés, ils sont très patients ces joueurs du WAC. Ouais. Et ils peuvent... un peu trop passer même aujourd'hui, je dirais. Ah oui, maladie.
on vous dira un peu plus. C'est lui d'ailleurs, Axel, qui remplace Honda, l'un des frères jumeaux dans cette formation de Williamsville Athletic Club. Il va occuper le côté gauche, 3 défenseurs derrière et 3 attaquants. Le WAC est parti pour jouer offensif. Oui, le WAC a pour habitude de jouer avec 3 attaquants. Et là, Zambie, on voit du côté de la SEC, Kwao qui débute, qui n'avait pas beaucoup débuté cette année. Et puis en face, il aura Atola aussi qui n'arrête pas de nous surprendre. On espère qu'il fera aussi un très très bon match. Ils ont une dimension continentale. Parti pour ce match entre le champion en titre et son dauphin de la saison dernière, le Williamsville Athletic Club. C'est le Togolais Agbenyadan qui joue les joueurs dans ce couloir gauche. Atola qui a retrouvé Honda. Il est passé le jumeau Honda pour retrouver tout de suite son partenaire Sidibé. Atola qui a retrouvé Honda. Il est passé le jumeau Honda pour retrouver tout de suite son partenaire. Son partenaire Sidibé pour Ouedraogo. Avec Honda. Petit ballon piqué à destination de Sidibé qui va emmener le centre de Sidibé. Pour Ben Naonchek. Honda Willy, la fin de corde. Honda pour le centre. Stoppé par Wolo Koulibaly alors que le WAC peut obtenir le corner. Pour Ben Naonchek. Honda Willy, la fin de corde. Honda pour le centre. Stoppé par Wolo Koulibaly alors que le WAC peut obtenir pinceau. Et il s'est un tout petit peu mélangé les jambes, Fonsigno, alors que le WAC peut accélérer. Honda qui a retrouvé le nouvel entrant, Andriou. Fonsigno, il va se mélanger le pinceau. Et il s'est un tout petit peu mélangé les jambes, Fonsigno, alors que le WAC peut accélérer. Honda qui a retrouvé le nouvel entrant, Andriou. Michael, on reverra, mais je pense qu'il est vraiment, il a vraiment touché le petit Honda Willy, je pense vraiment. On reverra ce qui s'est passé entre Baresi et Honda. Même si c'est encore léger. C'est quand même léger, mais... Bon, il y a contact, mais il n'y a pas faute. Il y a contact, mais il n'y a pas faute. On va dire égalité. Voilà, on va dire qu'on égalité, hein. Ouais, mais oui. Mais bon, on va dire qu'il y a contact, mais il n'y a pas faute. Il n'y a pas lieu de se faire pénalty sur ce genre d'action. Voilà. Allez, on revoit bien ce qui s'est passé. Y a-t-il contact ou pas? Il n'y a rien d'autre. Voilà, je partage votre avis. Mais bon, allez, de toutes les façons. نعم ويليامسفيل الايفواري فريق يعني ما نقدروش نصنفوه في خانه الفرق الكبيره في الكره الايفواريه، لكن الكره الايفواريه تعاني مؤخرا من يعني نكسه ديال النتائج من خلال اقصاء ديال كاس العالم، خلال الشان كذلك المنتخب المحلي لم يحقق نتيجه ايجابيه وخرج منذ الدور الاول بمراكش. واش هاد النتائج السلبيه كتنعكس حتى على جل الفرق الايفواريه وحتى على ويليامسفيل اليوم الذي يباري فريق الوداد البيضاوي؟ اكيد يعني الا غادي نهضروا على ويليامسفيل يعني كنشوفوا في المركز السابع، يعني عنده مثلا حتى النسبه ديال الاهداف كنعتقد بان في 13 مقابله مسجل 15 هدف، وحتى الدفاع ديالو مسجل عليه 11 هدف، فهادو يعني كيبين لك بان الكره الايفواريه ليست بخير، لانه شفنا قاطره ديال كره القدم الايفواريه حتى الاكاديميات هناك الموجوده، فاللاعب لما كيدير 16 عام او 17 عام فكيمشي للفرق. تا هما واك يعني الوداد البيضاوي هما واك كنشاهدوا من خلال الصور يعني من خلال نقولوا واك مزور. هذا الشيء اللي كنتمناوه، لكن الكره الايفواريه سيداتي انساتي سادتي، اهلا ومرحبا بكم في هذا النقل المباشر الذي ياتيكم مباشره من هنا من المركب الرياضي محمد الخامس بمدينه الدار البيضاء، حيث واجه الوداد نادي ويليامسفيل الإيفوري على امل الانطلاقه الجيده والتي نتمنى ان تسير بالمسار الرائع للوداد ولهذه الجماهير الرائعه التي اتت لمتابعه مقابله اليوم. الوداد الذي توج بلقب عصبه الابطال الافريقيه، الوداد المتوج بكاس السوبر الافريقي، والوداد الذي يعيش على واقع النتيجه القسم الاول. سنعود للمعطيات لكن نبقى مع هذه الزاويه، كره في الزاويه لويليامسفيل، نشاهدوا الكره داخل منطقه الجزاء بعد الخطوره، محاوله من جديد، تصويب لدى، لا يصل الى المرمى، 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 لا يصل الى المرمى
هدف غير متوقع بالمرة، هدف غير متوقع بالمرة. ونحن نتحدث عن هذا الفريق كما قلت مساره كان صاروخي على مستوى الصعود من القسم الثالث للقسم الثاني للقسم الأول. يعني كل سنة خدها في كل قسم، يعني ويكون إما من الأول أو الثاني، وغالبا ما يكون يحتل الصف الأول. اليوم كان صاروخي في تسجيله لهذا الهدف الذي أتى بطريقة لن نقول فقط غريبة، ولكن أتى من خلال هذه الكرة التي غلطت الجميع وحتى الحارس لتكون في المرة من خلال تصويبة كواسي جون ويلي كواكو اللي تمكن باش انه الكره ديالو لمست القائم الايسر، ثم بعد ذلك دخلت للمرمى. نشاهد هنا الابعاد لانه الدور ديال الدفاع هو ابعاد الخطوره، ولكن الكره الثانيه دوزيام بال مشات بهذه الطريقه وياتي الهدف الاول من جانب. متابعة ومواكبة لتفاصيل هذه المقابلة كما هو الحال ايضا نادي مجموعه من الاسماء الاخرى والفعاليات الرياضيه سواء منها الوداديه او غير الوداديه التي تتابع مقابله اليوم. اذا نترقب لحظات مشاهدينا وننطلق في غمار الجوله الثانيه من عمر هذه المنافسه، ونتمنى كامل التوفيق.